omuske erikyo kongo mogeni nigo hakiri muswada bosyo bwa senate abo chikorigereria chama techiko ejikorwa ase gosechiri gwate okonyora wainse anamano chinga kibakorigia obobwenia ase nyagitari korengana nera chama techio nigo chigotwara emechande mebe chinga kichama techio gosayo mabwe amatabo arese enyagitari na wika no nyenekera basiria magimabo ase batari kunyako bagoikeria onyeno gwakana ebili yenyagitari gose yengendu murikito samyenda na mange Buna enchere yemo yoko bakonya balibare abokonyoro wense umuseneta bwe county ya Nyamiro umukomishona Okongo Mogeni nigo abekiro muswada bwo chencheri chiko elio ko bakonya abantu basiriti abamwabo rusi mubere enkendu no nyabatigariti bill asate bire bono eserikali nebwe ntoko ya standard yego na abekiro muswada bunge ogotebanga bekiro munda akire nyagitari oromo Kenya airiro murwaire nyagitari urwariwe osira ebiri amanya gutigara umuntu osiyetero nyagitari otaganga genda moni bagobulemo mumanya ko rusio mubere nyagitari ose muri barara bakongo barara mara bakongo bekyara tu inumarenza muri koja mwenyoru nje na raba ndaba banene principal na pass okogende anyelo ngwa mugabana ko ngaruto nato meteji milioni ibere aigaire ngato miroja bona nje nabe ngete bir bunge ego tebanga umonde kere irunya gitali number 1 otwajoreka serikali etolende emekishwange garuto kurwara amayo nanya gitali togosira onya mondo itabwati bese umubero bwato ko mondo yoeniwo eserikali yakana ebiri yo abumo mara nje Gokwana imeyambonye matuta imeya West Mugirango ase ateba machika begetu eriko konya abalimi bekemeriye chae nigo bono aombigwe umwoshimiwe korokupita munya na ete Nyamira agaita chikaunti chinyinge akareta reforms che tutara igese chi director tutara ite kobori umwoshimiwe William Ruto nga onya gakobekera abalimi bemesie baiwe bilioni yemo na milioni 170 bachigwaka none bonus uno amagoliye mesie abaire bobe nturende ndora baiwe checha enere motion doji kobeka bunge tobolinga intwe una abantu banyamira nkitotara bekerwa kibesa ese ekemeri yecha na intotonya walebese bana abantu bemesi bakodoki banyorire Gokwana chiseme cyo igore chiseme nigaborire serikali kurigerire ncherego segeta chiseme gwetera asoko bakanira aborokigwa elibanyora semi ono ende tutune semi bya Kenya twabekiro muswada tote banga onye serikali gezete gokonyo mundo motaka tigeto me fees onye gere 24 ya to me fees yonsi pi oche sukuru to manyo mwana yokane wakari ro fees ambaye yoko like form wa tuchinda bi wamanya konyora chiri wibere ne fees gere 24 ejinji ko koya nigo airari bagerio kumwakereko koyo kabiro mu waziri mukuru Daktari Fred Matiang'i aseganga yayo kuria ikirugo kyo borai bense mboyo wadani president korwa teliwa wange mboyo ngabata yetengo mwana yeto korwa Dr. Fred Okengo Matiang'i asemo ripoti rege taseni kiake tembe mchensam yenda